Italian-American community reaches out to all creeds, and it is a great, fantastic day, a perfect day for a parade. We are looking right now on the red carpet at the Giglio Society of East Harlem. This is the Sons of San Paolino di Nola, honoring the patron saint, Sant Antonio, Sons of San Paolino. And you know what? This is Sonny Grasso's neighborhood right there. 114th Street in Harlem, where Rayos is. Sonny Grasso. I always thought Sonny was like from Jersey or from the Bronx or from Brooklyn like yourself. He's right from Harlem, right there. So I always think of Sonny when we look at this group here. Giglio. Look at that Giglio. Sta festa che è più bella per sto quartiere, sponda sole, io c'è la lucenda, che allegria per tutta presenta, se fatica ma tutta è contenta, preparando per sto momento, e sta festa che resta di terna, tinto cuore e tutta sta gente. Sincera, sempre stanno tutta l'anima e una cosa eredità, devota sto monagona, santa che mi la camusa, aspetta banana sana, studia una bodola. Dubita stanno in come sto Giglio, e la musica deliziosa, troppo bella per lo sentì, quando suona questa canzone, chi sto popolo non può tutta assieme sapete cantare, vuole sangue a tutti in te vena, che ognuna a balla vodola, ma sanno pure stiero, certo vicino all'ondanda, c'è una meraviglia, quando sto Giglio qua, questi bellezze che tenna, volessero a tutta l'unca, brava sto combinato, e questa novità. Just a spud. Gente che sta paranza, voglio una di sto qua, sta festa nel 108, 100 anni Santa ricordare. What a great performance, Giglio. Beautiful, beautifully.